Sam 59. Bitna dia thumna. Saul in mi sawl a David that dia a inn a a tan lai ua David la. Ka Pathian aw, hon doute apan hon humbit inla, hon sualte apan hon humbit in. Thil hihkhialte apan hon humbit inla, sisan suah hatte apan hon hondam in. Toupa aw, ka tatlekna ziak hilouin, ka khelhna ziak leng hilouin ngaiin, ka hinna a tang gige hi. Mi hatte hon sual dingin a kikhawm uhi. Ka khelh louhpiin leng hon sual dingin a kisa ua, hon panpih dingin kihihhalh inla en in. Toupa aw, sepaihte Pathian, Israel Pathian, nangmah ngei nam chih gawt dingin hong in thou inla, mi lepchiah gilou takte peuhmah hawi ken. Nitaklamin a hong nawn ua, ui bangin a ham vengvung ua, khopi kimvelah a pai uhi. Ngaiin, a kam un a sa a ikkhia ua, a muk uah namsaute a om a, kua a thei a om a, a chi maimah uhi. Himahleh Toupa aw, nang amau na nuihsan zaw ding a, nam chih na nuihsan ding hi. A hatna ziakin amah ka ngak nilouh ding a, Pathian ka insang ahi ngala, ka tunga zahngai Pathian in a hon dawn ding a, Pathian in ka melmate tungah ka thudeih a hon musak ding hi. Amau that kenla, huchilouin zaw ka mite a mangngilh kha ding ua. Toupa aw, ka phaw pen uh na thilhihtheihnain hihdalh inla, hihniam in. A kam khelhna ziak un leh a muk ua thupawt ziakin a kisaktheihna ngei uah awk uhen. A thugen zel uh a hamse lohna leh zuauthu ziakin leng amaute thangpaiin hihmangthang inla, a om nawnlouhna ding un hihmangthang inla, Pathian in Jakobte lakah vai a hawm chih thei chiat uhen. Kawlmong phain huan nitaklamin hong uhenla, ui bangin ham vengvung uhenla, khopi kimvelah pai uhen. Amau nek ding zongin a vakvak ding ua, a tai kei uleh a om zan hak ding uhi. Himahleh ken na hatna thu lain ka sa ding a, ahi zingsangin na zahngaihna thu nuamtakin lain ka sa ding hi. Nang ka insang, ka mangbat ni a ka kihumbitna na hi ngala, ka hatna aw, nang phatin la ka sa ding a, Pathian ka insang, ka tunga siam Pathian ahi ngala.